Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh, hiai ka kiang a tute gel na muh mai un leh na theih ngal uh ka gingta. Hiai ka taklam pang a tu Paite rap kumpipa, hiai Ned Khual a om a. Huan a hiai ka veilam a Rhythmic Zomi, tamtakte'n a late uh i na ngaih chiat sa uh ahi a, i thei mahmah ding a, rapper minthang tak eite a ding a suanhuai mahmahte ahihman un a, tuni a amaute toh houlim thei dia i om man in a, a kipahhuai a. I houlim sung mah a, amaute gel bang a khen chiang a hong ki-diss tuah di uh ahi chih kha entute'n i thei ding a. Huan a hiai kha a se lam pang hilou in a, rap music toh kisai i society leh i gam sung a khansak sem tupna ziak a hong hiai bang song kibawl ahi chih kha kuapeuhmah in a hon theihpih ding a i kingen ahi. A masapen in a, Ned Khual kon dong ding a, Paite rap kumpi na kichi a maw. Hiai kha bang ziak a Paite rap kumpipa nong kichi hia leh? Pakhat, ka Paite hihna, ka Paite hihna, huai ban a Paite rapper dang a omlouh ziak a ken Paite rap song kon pat khiat ahi. Oh. Nam teng in rap khat chiat bang a kinei vek un chin. Huai kon ngaihtuah chiang a ei Paite te'n ei kampau mahmah zang a rap omlou ahih ziak a kei kon kipat khiat ahi. Oh. Huai ban a, Paite rap song kon bawl tutan kuamah hon diss om nailouh ziak a Paite rap kumpi ka kichi ahi. Oh. Rhythmic Zomi, nang bang leh bangchidan a Rhythmic Zomi hong kichi kha na hia chih non gen thei diam leh? Rhythmic chu ka kipat khiak tung a ka tel a maw min. 2017 lak koi di rap la ka ngaih nuam ka sakna chu rhythm chih di, lu khoi chang kisawisak thei pen kha rhythm hi'n chin maw. A la kha rhythmic na ka leh ken kha hip hop ngaih nop sa chih di. Chu lam deuh te maw. Na video masapen bangchi khun khong non bawl a leh? 2017 lak mah e. Bang la dia? Huai leh diss song. Ka la masapen pen chu 2012 hi leh kilawm a, class 10 ka zou a, graduation song chih dan deuh khat a maw, school a deuh khat. Oh. Class deuh toh bawl kha. Oh. Khual, nang la na music video masapen bang la? Na mai a ka khut tum, ka khut tum. Na mai a ka khut tum maw. Huai kha a lar mahmah mai a, Na mai a ka khut tum. Huai kha bang ziak tak a non phuah a leh? Huai kha maw, mi veng sung a buaina bawlte maw. Huaite ka bang khatna hi. Oh, mi veng sung a buaina bawl na deihlouh ziak huai na phuah khum. Ha, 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 ha. Oh, hoih lou tel. Rapper na hi ua, na rap music uh kha mite'n a ngaihnatna dia bang pen tak poimoh hi'n na thei? Rap a maw. Ken chu, kei ngaihdan a chu a lyrical content toh a flow toh delivery a maw. Lyrical content chih chiang chu, a topic pen kha a explain hoih theih dan a, explain di, huai kha a flow, a beat toh kituak a maw. Huai zoh delivery, like, sappau leh a delivery clear di, huai zoh a flow te khong, huai zoh word enunciate na di mun, omna mun te khong leh hih chiang vekvek thei di maw. Oh. Content. Khual, nang la bang a, nang hiai toh kisai na ngaihdan, na late a hoihna dia kha bangbang poimoh dia hi'n na thei a leh? A masapen a kong gen ut chu, bang studio khum ding hoih tak a official a khah khiat di. Khah khiat di. Huai ban a, namdang teng chih phet louh bang a khovel lingsak zou khop a maw. La bawl di. Oh. Entute'n leh a zak ut uh ka gingta maw. Bang a nong ki-diss tuah di ua bang a, na la khenkhat a, Khual, nang bang leh ka na zak khak khenkhat a, bangbang hiam na gen khak om in chin, huai chia Rhythmic bang leh a la khenkhat a i chia, rap song i chih kha ki-diss tuahna pian lei mai lou hiam maw. Huai dan pian sim. Hi leh huai chia thi kei leh leh, huai bang leh om thei ahihna, man nou gel bang nong ki-diss tuah di uam? Nang non pan diam, Khual? Tuang ki-diss di ua, Khual in a hon pan masa ding a, Paite rap kumpi in a, Rhythmic Zomi hon diss di ahi. Khat, nih, thum. Rhythmic. Paite pau rap theilou pa. Paite pau rap theilou pa. Paite pau rap theilou pa. Paite pau a rap theilou pa. Bai na hihna, bai na hihna gen o, bai na hihna gen o. Bai na hihna gen o. Ken ki kim ka koi koi, ken ka khut ka kel ka kai kai, ka khut koi koi. Gei mai maw, nal mahmah ei. Tua Rhythmic in a Netkhual diss nawn di ei. Ngai khe ni le. Netkhual. Ka min zang a minthanna zong pa. Nungak nei zou lou a teddy bear pom pa. Lamka mihai top 5 laka om kha. Fans te nuak kha pa, fans te an ne dia sam khawm in chin kuamah a hoh kei ua le nuak kha pa. Nu leh pa te mai a zuau gen suak ka hi maw, fans leh ka nei zou nawn kei chia hi zom a nuak kha pa. Numei te'n a eng bawl chiang a flirt kik in chin. A dawng kik lou chiang a hi zom a nuak kha pa. Maban a chan a pai tou tou lai leh zon a nuak na di tam lou di nuak kha pa. Na diss kik thi. Rhythmic, nang leh khazial, ken hon tep kuang, nang vut suak. Nang mei kuang, kei tui, ken hon buang mit. Nuam ei. A ban. Yeah, yeah, yeah. A ban om lai, eh? Om nawn lou maw phot a. A chi leh. Rhythmic in a, tuna. Every word that comes out of your mouth is a load of crap. If you call yourself the king, then that means that I'm the god of rap. That's why everybody appreciate this solo act. You follow a lot of girls on Instagram, but don't nobody follow back. All right, let me ask you a question. What kind of dude gets into a fist fight with his dad? I'll tell you who. It's this dumbass dude standing right in front of me, and I swear that's true. I don't really fuck with any guy who doesn't give respect to his own family. He ain't got no sanity. Well, you see, he started out as a fan of me, but I felt more alive and as an artist when he abandoned me. Now he's mad at me just because my reality is his fantasy. Man, get the fuck out of here with that pussy ass shit. You're just a woman in a man's body, you a pussy ass bitch. Net. Paite pau a rap theilou, na rap dah. Maw liak luak, fiak fuak, siak suak, doctor te he rai ti toh kibang phet hi, chiai ui tal, kiel, kiel tal, hey, kiel tal, ui nou, kiel tal, ui nou, kiel tal, ui nou, kiel tal, ui nou. Fiak fuak, fu sim maw, kik china chia. Ha ha ha. Hon zou la ding sa maw, ha? Hon zou la ding sa maw. Kei kua chin hon thei hia. Lio, kei. Paite rap kumpi. Kei Paite rap kumpi. Kumpi, kumpi. Kei Paite rap kumpi. Nang English a rap zal zal, Paite pau a rap theilou lou lou ha. Hoi lua, siam lua, siam lua tel. Hei, na siam mahmah tuak ua. Nei, hei. Rapper i chih kha thumal loh kin bang leh poimoh maw. Ngua hihna khatvei thumal kuan a lou kin zaw a chih nong kidem diam. Hiai kha, i kin deuh in a, hiai ki diss na sese lou in a. One, two, three. Ken ki kim ka koi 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 hin ken a khut a kiss keu keu koi keu keu. Ken ka kil ka kai na ka khut ki kek kek, ki kek kek. Keng in a kipan sim maw. Chi lampang ki prepare lou ke. Okay, ki prepare lou. Okay. A chi leh ken zou. Nang zou hi mai maw. I tu phot ni. I tu nawn phot dia, houlimna i sunzom dia. I a nuam mahmah mai a. Na ki diss tuahna te uh bang kha, i a ngaihnop mahmah, siam tuak mahmah. I hiai a vual zou, hiai vual lel ahi chih lampang ki en hilou in chin hichia houlim khawm leh, i ki diss tuah khawm hi a. Rap music i chih kha, i na nih un na siam tuak ua bang in a hon lunglut sak a leh Khual nang. Kei maw? Rap music. Pakhat, nidang a tape om lai maw. Tape om lai huai lai khong a. Ma, 50 Cent a khong kingai tou. In a club huai, ang kingai tou tou zin huai. Ma, 1996 laka Tupac la, hon lar chiau huai a pat a ngai tou, ngai tou huai bang a, tutan a Tupac. Oh, na ngaihsang pen leh, rapper na ngaihsang pen leh Tupac maw. Tupac, ha. Lal nang la. Ken chu class 8 laka pan ngai pan ing a maw hip hop. Artist ka theih masak pen kha T.I. kichi in chin. Amah ka ngaih khin nung chu hip hop ngen ngai tou nga, Tupac te khong huai zaw, Ice Cube, NWA chihte lou maw. Huaite khong banban a ngai tou huai zoh hong ki evolve dan zel a artist thakte khong leng a vek a ngai tou zel chi di hi. Maban khong ah bangchi bang in a pai tou zel na sawm a leh nou gel bang in a, bang a pangkhawm a la khat khong hon bawl theilou di diam, na lunglut khollou hia? Lunglut lou chi. Biaklal thu, Biaklal a ut leh chu kei a mansa hi mai. Biaklal ut leh chu nang ready hi mai maw. Khatvei maban a leng, hia, en kha fans te'n leng na bawl khop uh kha hon lamen mahmah ding ka gingta, huai kha hon sawm thei leu chin chih kha a deihhuai mahmah. Rap song i chih kha bang a nou muhdan in a ei Paite lak, a diak in a Paite pau bang a rap song sa di, bawl khe di bang hileh kha, bang a a la thu, thubual chih khong bangbang khong zat a hoih deuh din na gingta ua? Khual. I pau, bang a, kei rap te chu bang old school deuh hi'n chin hiai a chang chang bang zahmawh lam bang khong tel kha cheuh cheuh zel maw. Huai chin hiai, hichia freestyle hi tep mai. Oh, a chih leh hichia zahmawh khong telte khong bang a kilawm khollou, i naupang khong ana zak di ua kilawm khollou chih om thei diam? Naupang zak di a hoihlou. Only for adults hi mai chu. Lal, nang la bang a na ngaihdan hiai toh kisai bang a la thumal zat khong bang a pilvan tuak na sa hia? I zat dan a ki depend ka sa cha, i zat bang kha a content maw. Like, ken chu tangpi a sappau in a gelh ka hih chiang a maw. Paite pau a chu khatvei bawl kha ngai leh leh slang zang kha lou maw a chu. English a slang ka zat tangpi chiang a chu, a line pen intense sak nang chih di hi bang a, hi cha bang get out chih sang a kha, get the fuck out of here khong chih kha bang a, hi huai, like, i hihna pen khan show zaw bang lou, a intense piang na dan deuh. Huchi dan deuh a ka hih ka bawl sa hi ken chu. A hoihlou lua nang chu ka thei tuan kei. Ei, i Lamka khopi sung bang a, nou muhdan in a, bang a rapper hiai a lunglut mi tam thou in na mu hia? A diak a, teenage lak maw. Tam e. Huai chia, hichi bang a, bang a maban a, nou dan a, music video te bawl lai chia kalsuan khe tou thei di midang na muh khong omlou hia? Om mah e. Chibang, huaite khong khenkhat nou dan a i chia, music khong, music leh music video khong bawl lai chia kalsuan ut te adia, a kalbi masa i chi hiam maw. Hiai, hiai poimoh ahi, rapper hihna dia, hiai, hiai, hiaite poimoh ahi na chi om hia, bangbang khong ahi dia leh? Rapper hihna dia, a masapen in kon gen dia. I leitung Pathian, i nu leh pa maw. Zahtak leh amau kiang a permission i lak, amau hoihtak a hon support a leh huai rap lam bang chu maw. Huai. A masapen a kha i leitung Pathian koih masa, huai pen a masa di, huai ban rap di. I nu leh pa koih maksak di maw. Bang a nang ngaihdan? Rap ziamna a maw. Rapper lunglut mi khenkhat adia bang a poimoh masa maw. Hiai chih di, hiai chih poimoh na sak om te non gen diam? Ken chu a kizil mun na kuak leh maw. Repetition chia kizil mun hi mai, huai zoh confidence mah leh poimoh chia rap a hi mai mah dia chu maw. Huai zoh, sungte'n leng tun support lou mai chu kei leh kipat khiak tung lai khong leh maw. Tu khong leng support vek vuk kol kei leh leh. A tamzaw rapper Lamka omte chu ka tuah tamzaw kha amau leh sungte'n support lou ngen mah hon chin leh huai kawmkal a hih thouthou maw. Hih thouthou kuhkalna. Khual, nang la na sungkuante nu leh pate'n hon support uh hia? Hon support mah ve. Hon support uh maw. Music instrument la bangbang khong na tum thei uh hia nou, music lunglut na hihna ua maw, tum thei khong hiai, hiai ka tum deuh na chih khong om hia? Kei chu hip hop ka lunglut ma drum ngen tum ing a maw. Oh, drum ana tum. Drum toh guitar chu hiai tum thei. Guitar. Guitar tum. Oh. Bang a hiai la dang khong, hiai rap music lou, rap lou la dang khong na lunglutna khong om hia thou in a bang a nou non gen thei di ua maw, bang a music toh kisai maw? Rap lou maw, R&B leng, R&B pop chih khong leng nak ka sa maw. Hual nang la. Rap music lou. Maw. Pop toh hiai bang a, emotional song maw. Huai. Reggae leh. Reggae leh maw. Ahihleh, nou na la te uh kha, kua hon gelh sak a, nou mah na kiphuah uh hia? Ken chu kei a te chu tangpi a freestyle thoh kha kei siam na lam hilou chin leh gelh thoh masak maw, scripted. Huaite in chin maw. Gelh khia thoh masak. Kei gelh ngen hi a, kei la te chu. Maban a music toh kisai na bangchibang a pai tou zel sawm chih kha. Entertain leh thei ut ngei din gingta, huai kha non gen thei di uam? Maban a rap song mahni pau a maw. Dam a i dam nak leh huai i pau a bawl tou tou, bawl tou tou. Bawl tou zel. Paite pau a maw. Paite pau a maw. Rhythmic nang la. Kei leh, la release di chu maban a om, tu Christmas ma thum ka release ut om in chin maw. Pen zoh sawm teitei, huai zoh. Dang teng chu kum nawn lam khong kin ta. Tua na release thak di te kha bang toh kisai a bang la? Khat chu Christmas song hi din chin maw. Khat pen kha cypher chih di a, Manipur tribal cypher chih dan deuh maw. Tribal rapper tuamtuam, mi giat hiam om hi di, ki feature collaboration dan a maw. Huai pen kal nawn lam khong ki release dia. Huai zoh khat pen chu Hail Mula kichi. Huai teng ka gen di. I houlimna uh nuam mahmah mai a. Dena a kidiss nau kha amau kihua a, kidiss ahi thah kei ua. Maban a leng, la bang leh hon bawl khawm di ua i lamet ahihmanin a kipahhuai a, kua, entute kua hiam in a, hiai kha, a si zawng a ana la lou din leh i kingen a. A tawpna pen dingin a, na fans te uh kiang a na gen ut om lai uh bangbang maw. Rap music toh kisai bang ahihkeileh, na thu kha ut uh khenkhat a om leh leng huaite kha, khat tuak in a, khual non pan dia maw. Huai zoh Rhythmic in a huchiin a i zou di ua. A masapen in a, pakhat Pathian tungah kipahthu ka gen masa a. Huai banah ka fans te leh pakhat ka nu te support na ziak a hiai tan tung ka hi. Na tungah bang kipahthu gen seng lou tampi kon nei ka fans te. Ka kipak lua. Kei leh masapen a fans te, fans te omlou a chu bangmah tan kitung ngeilou chih ka thei a. A bul apan a na support te leh tuni tan a support suak te lai tengteng kiang a na tungah kipahthu kon gen a. Maban a music hon pai, hon ki release tou te leh ana view sak, ana like sak a, ana share sak zel dingin a kon ngen ahi. Tuni a hiai Paite Rap Kumpi, Ned Khual leh Rhythmic Zomi toh i houlimna uh hiai tengin hun sak ding a. A hon gen bang un a, amaute kha support leh tha i piak gige poimoh ahi a. Huaiziakin a rap music toh kisai a i gam sung, i khopi sung a khansem theihna dia kha amaute kalsuanna kithuahpih a, huan a, kua hiam a lunglut bang om leh leng amaute gel bang chik lai peuh a thuzak theih a, amaute thudot theih gige di hi chih kha i gen sawnsawn hi hen la, hiai tengin hun sak ding a. Ngaihna hon etsaktute tungah kipahthu ka hon gen uhi.